Black Rosary, o ing pamagrosaryo kareng pibale-bale, aldo-aldo, nung nuda la pilipat-lipat, ding larawan ding mindu, ingindong Birhen Maria at inginutang Heso Kristo. Yung Black Rosary, metong yang opportunity or instrumento karing Katoliko para mga di at magyabe king devotion. Nitatagya iting Black Rosary, ban parangalantaya ingindong Birhen Maria. Ingulaganan niting Black Rosary, ban miyabe-yabe lang mga di, ding pamilya at ding malating komunidad. Yung kabalduganan niti, metong yan debosyon king Indong Birhen Maria. At midiri ng tamang belwan tungkol king biyan ng Ginong Yesu Kristo. At ban lumalam ing lugod tamo kaya. At king induna ng Birhen Maria. Yung kaugnayanan ing parokya king Black Rosary, ban makabuo tamong malating komunidad, kareng purok o sityo. Ban akatagmude mo naman ing Ginu. Deng makapunta king tisamban o makasimba. At ban akit tamo naman, itamong leader niting Black Rosary, ding miyaliwang pamangailangan da rin kaparokya tamo. At keng malating paralan, makayan tabi tamo naman, kaniting pamangailangan da. At kaniting Black Rosary, mi kapag kakataon tamo naman, ban kanita, ang umpisan tayo, ing kaya katamong gagawa na BEC, o Basic Ecclesial Community. Anong nuka rin, mi kapag kakataon tamo naman, ban idakya tayo, ing amano ning ginutamong Heso Kristo. Pagmasusyan tayo iting Santo Rosario, pauli ning kapiesta na ning Holy Rosary, balang October 7 ning Banwa. Yako po Sister Joy Vital Carrion, coordinator na po ning Commission on Catechesis, Keti Parokya ng San Jose. Jairus Chester de Gia Lagman, 25 years old, taga 3rd St. Aurea Subdivision, Purok 11, Santa Lucia, City of San Fernando, Pampanga, kakasalya kang Katie Ann Noriega Infante, 25 years old, taga 1665, Purok 8, San Jose, City of San Fernando, Pampanga, kakasala po king San Guillermo Parish, Villa de Bacolor, Pampanga, king November 12, 2023. Ialing Victor Lagman David,
27 years old, taga Zone 2, Barangay San Felipe, City of San Fernando, Pampanga, kakasalya kang China Season Dimaun, 26 years old, taga 146 Kutud Street, San Antonio, Mexico, Pampanga. Kakasala po king Parish of St. Joseph, Cabalanchian, Bacolor, Pampanga, king October 24, 2023. Jonathan R. Ilagan, 31 years old, taga Santa Lutgarda, Macabebe, Pampanga, kakasalya kang Ariela Joy M. De la Cruz, 25 years old, taga Purok 2, San Jose City of San Fernando, Pampanga, kakasala po king Virgen de los Remedios, Repository Chapel, Arzobispado de Pampanga, San Jose City of San Fernando, Pampanga, king November 24, 2023. John Kevin L. Pilea, 30 years old, taga Santo Tomas, Lubao, Pampanga, kakasalya kang Paula Marie T. Punsalan, 26 years old, taga Juliana Subdivision, City of San Fernando, Pampanga, kakasala po king Parish of the Lord's Annunciation, San Vicente, Mexico, Pampanga, king November 11, 2023. Jason Guillermo Respondo, 25 years old, taga 593 Purok 2, Barangay Moras de la Paz, Santo Tomas, Pampanga, kakasalya kang Maria Pasita Camille Escoto Mercado, 26 years old, taga 196 12th Avenue, Unisite Subdivision, Del Pilar City of San Fernando, Pampanga, kasala po king San Guillermo, Paris Villa de Bacolor, Pampanga, king December 2, 2023. Na numampong sumbagal aabalyo kareting kakasal, pabalyo namo po kang among Paul o king opisina nening parokya tamo. Maya payabak po kaya katamuan. Pagmasosyan tayo po yung 28 Domingo ning karaniwan na panahon. Kambera po rin kaya katangi panalangin, yabi tala po rin makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan daring Lecom, Roberto and Angela Flores and family, Dario and Winnie Manalastas and family, Fiola Elicia Lingat, Zon Ocampo and family, Maricris Mandap and Argao family, Florentina, Fiola Elicia Lingat, para king Aldo Dang Kebaitan, Erika C. Chua, Mante Lozano, Francisco, Richie and Teresita Lalu, para king wedding anniversary ng Joseph and Eloisa Joyce Lingat, para king birthday ng Alex May Mercado, Florencia Lingat, para king first birthday ng Daniel Califia Stocks, para king special intention ng Angelito and Edna de Belen and family, Ernesto and Neneong, Arlene Mercado, Arnold Mendoza and family, Promencio Opulencia, para king quick recovery and complete healing ng Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco, Gian Caspe, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Ferdinand Asuncion, Benigno Galang, Alan Simbul, Nick Jan Opulencia.
para karing Caladwada Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Sister Evangelina Fernandez O.P., Ireneo and Epifania Santiago, Jesus and Adoracion Canlas, Los Biminda Pamintuan Opulencia, Alfredo de Guzman, para king death anniversary ng Antoinette Vital, Eliza Poblete, para king 5th year death anniversary ng Charlene May, and Ramon Fabian, at para karing hanggang Kaladwaking Purgatorio. Talagad tamo po para king dalit a pamuklat. Oh,
Kaniting misa, yabeta mo naman karing kakatang panalangin ing makatuking kayadwanan. Panalangin tala ding sablang sasaw pat magmasabal king kakatamong parokya. Antimurin, manalangin tamo para king kapayapan, para king mabilog ayato, lalong-lalo na karin king Israel, ampon Ukraine. Ipanalangin tamo naman ing kapasalamatan at kayadwanan, ding paring magmasusi king aldodang kebaitan, di among Bogs Moraleja, yamong Ninoy Canlas, ampon ni among Reynaldo de la Cruz. Panalangin tayo naman ing kaladwan ng Florentino Velasco, ampon ni Susan Laok. Mitipon tamo king lagyunan ning igpa, ampon ning anak, ampon ning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Hesus Kristo, ing lugod na ning Dios, at ing pamakyagom ning banal na Espiritu, manatiling parati kay kayo. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipon tamo uling mekibat tamo king panagkat ning Ginoo. Ban makiramdam king kayang amano at bisulusulo king kayang katawan at daya. Si siyang talangin rin kakatamong kasalanan, lalong-lalo na karing penandit etamo mekibat karing mialiwang panagkat at mga santinga oportunidad iapag ning Diyos kay katamo. Mawad tangin ning pakalulu at sikanan kaya. Yagkas tayo ngayon miyagnanagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko king Diyos ang mayupayang tutu at kay kayo kapatad, uling likasala kong bina, king isip, amano at dapat at niyayliwang kakulangan. Ulinita ipanigapuko ang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang Anghela Pon Santo, at kay kayo kapatad, king ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginutamo. Ing Diyos ang mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alang angga. Amen.
Ipanalangin tala naman at ganakan ding sablang misyonero king mabilog ayato. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, mitipon keketi anting metong abalayan, ban makirake king bangkete ng Jesus, ake kaming talapagligtas. Bustan mong iting kapag masusyan, manatili ang tanda ning alang-anggang bangketi si Jamo para ke kami. Bustan mong magsayakeng kayabe mo, at panandaman ding sabla, ing matula mong pamananggap ke kami. Taong ibat karing sablang lugal, ibat karing sablang bansa, ring kalulu at ding mabandi, ring mayna at ding masikan. Daptan mong tanggapandangan ing kekang panagkat, ban makapagsaya kaming kayabe mo ing kekang kayarian. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Keting bundok ning Sion, inginong mayupaya, magsadyayang metong abangketi, para karing sablang bansa. Bangketi ni manyaman na pamangan at mga maldiling alak. Keti na ipawi, ing lulam ning lungkot, ang malambat ng tatakap karing sablang bansa. Sintangan ning lubos ning ginong Diyos ing kamatayan. Pulisa ning luwa ning balang metong at ilakona ing kamarinayan adaralan ning metong karing balen king mabilog ayato. Ing magsalita kaniti yaing ginong. Potang mapalyari na iti, ing balang metong sabyan na, yaing kaya kaming Diyos, binili mi ing kapanaligan mi kaya, at linigtas na kami. Yaing ginong, binili mi ing kapanaligan mi kaya, at matula kami ngeni ampong masaya, uling niligtas na kami. Uling inggamat ng Diyos, manatili ya keting bundok. Ingamano ning ginoo. Salamat king Diyos. King balen ning ginoo, manoknangan ko, kapilan paman. King balen ning Ginoo, manoknangan ko, kapilan paman. Ing ginuyang pastol ko, kumagkulang king nanuman. King dikot amalabong, karin na ako papagpainawan. At king makapasno danum, karin na ako daralan, pagkaluban na akong bayong sikanan. King balen ning Ginoo, manoknangan ko, kapilan paman. Tatayran na ako king dalan ning katuliran, agpangking keyang pengako. Agyang karing libis ang mapanganib, karin ko dumalan. Ako numano balang uling ika ing kakong katambayan, ing pamarugmot tukod, ilang kanakong babiesi kanan loob. King balen ning Ginoo, manoknangan ko, kapilan paman. Misasadyayang pamangan arapan ko, king mismong akakit da. Ring kasalang ko, buntok mo king laro, kaya yang lalan yan. Tula ko, makanyan makanyan. King balen ning Ginoo, manoknangan ko, kapilan paman. Pawang ingkayapan at lugod, ilang mamantabe ka na ko, kabang mabiya ko. At king balen ning Ginoo, manoknangan ko, kapilan paman. King balen ning Ginoo, manoknangan ko, kapilan paman. Pamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Pilipos. Balo kong nano'y maging kalulu, at balo ko naman nung nano'y makilabis-labis. Sanena ako kaniti, inya nukpaman ka rin, kapilan man, kontento ko. Mabsi ko man o danupan, king kalipitan o king kanawan.
Atin kung sikanan marap king nano paman, uli na ning sikanan, ababye ng Kristo kanako. Makainyan mo naman, pasalamatan ko maragol, ing sayop yu kanako, king oras ning kanakong kaligaligan. Bilang kayablasan nyo, ipagkalup ng ning kanakong Diyos, ing sablang kailangan nyo. Iba't king grasya ng alasukad at tsukang Kristo Jesus. Ay ing Diyos, yamu ing malyaring mi, king kekatamang Diyos at tigpa, nyebye, ing ligaya, ang gaking alalangga. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Talakad tapo ban parangalan ing mayap a balita. Manano na sanang igigpan ng ginutang Hesukristo, pasalano rin kaya katang kaisipan, ban abalo tamo indegula ning kapanayan, ake katamong kayawos. Alleluia. Kaluguran kong kapatad, Ginoo manatili ke kayo. At keko antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keko o Ginoo. King panahon na ito, migsalitayang pasibayo Jesus, karing dakalataw, king kapamilatan daring talimhaga, ngana. Ing kayaryanan ng banwa, kawangis neniti. Ing metong aari, migtauyang karagulan, para king kasal ning prinsiping anak na. Tinubod na la ring kayang alipan, ban manyawos karing kumbirado na king kasal. Dapot ela may bisang datang. Inya pasibayang mitubod aliwapang alipan at penabili na karela. Sabyan nyo karing mekumbira king makasadyana ing kanakong sidya. Pepakatat ko nala ring kanakong baka at dingaliwang sese pataban. Makasadyana ing sabla. Munta na kayo keni king kasalan. Dapot ding mekumbira era pinsinan iti. Sinulong ning balang metong ing lakad na, ing metong mintaya king kayang asikan, at ing metong naman mintaya king kayang negosyo. Dingaliwa naman dekap dala ring alipan tinubod na. Penasakit dala at malawos dalang pete. Mi kaluko ing wana ning ari at pepadala nala ring kayang sundalos, at pepapatayin nala ring tampalasan at pepasilabne ing karelang syudad. Kaiba't nanita nga na karela, makasadya na ing kasalan, dapot ding mekumbira, ela karapat dapat. Ngeni, mamunta kayo karing dalan matao. At kumbiran nyo lang datang king sidyaku, ring sablang taong akit yu. Inya, may mamuntala ring alipan karing dalan at tinipon dala ring sablang atagmonda, mga roklaman o mangayap a tao. At ing lugal,
nung nudala ikasal, kinat buya karing mekumbira. Inyang lino biyang ari, banalang lawan ding bisita, ikit ne ing metong ataong makaimalan pakipagkasal. Abe nga nakeya, bakit linog kaketi makaimalan pakipagkasal? Dapot alayang apakibat ing tao. Kanita nga na ningari karing magsilbi. Igapo siya gamat at bitis at yugseye king karalumduman king luwal. Karinya tumangis at mitigis aipan. At nga nang memu po Jesus, uling dakala ring may yawus, dapot ditaklamu ring may pili. Ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ipagpalagay tamong umeyang mag-birthday ing kekang kakaluguran. At ipagtawudeng karagulan ding kayang pamilya. Uling mabilugya ing edad na. Inya ipagsadyadeng miyaliwang klasing pansit. Pansit palabok, pansit gisado, ating pang-spaghetti, chicken joy, lechon, wagyu steak, asado, paro, ema, sisig, lagatito, bangus, sisig babi, sisig bangus, ampong vegetable salad. Ating miyaliwang klaseng drinks, soft drinks, ladies drinks, ating Red Horse, Alfonso, ampong Blue Label. Ating pang banda, atin muna mang terakan. Ating pang parapol, kareng tinagon. At balang mumuli, atin lang makasadyang Sharon. Ingkutang, munta ka? Tumagon ka king birthday party ning kakaluguran mo? Nino po deng tumagon, magtasnaw mo pong gamat, yako po tumagon ko pamangan ite. Nino deng ali, nako marine. Nino deng sigurado. May ngariya ka nung bangketi, o taong karagulan, o wedding party, ing kayarianan ng Diyos, nga ng Isayas, at nga ng Jesus. Ing Diyos, migsadyaya ka nung mga nyaman, apamangan, ampon, mga mal, aalak. King lengwahe ng Ebanghelyo, pepakatat na ne ing baka, at dingaliwa pang sese pataban. Makasadya na ing pamangan, ampon, ing inuman. Ing taong karagulan, king Biblia, tandane ning presensya na ning pamag-ari ning Diyos. Uling para karing Hudyo, potang mabsiyang mabsi ing tao at daranop, buri nang sabihan at tsuya ing Diyos, king Biena. Potang masaya tamo at malungkot, kaya betaya ing Diyos, king Bieta mo. Potang makatiman tamo at mo makabusangot, malungkot, at tsuya ing Diyos, busal tamo. Mabiyayang mabiyay nga pong Ginu, king metong amanawa, masaya at payapang biye. Inya nga ng Isayas, king mumunang pamamasa, ipawi na kanuing lulam at tatakap karing lupa tamo. Sintangana ing kamatayan, pulisana ing balang luwa ning balang tao. King matulid na sabi, ing Diyos, gawa ng manawa at masaya ing biyeta mo. Uling oyta naman ing tunay ng parasan inyale lang nga nakatamo.
At dela nakatamo king paraiso. Nakatamo dela king disyerto. Dela nakatamo king metong a sitwasyon, anong nuka rin masagana, manawa, masaya, at maswelong bibiye-biye. O yan ing klaseng biye, yampang na kaya katamo ni nga pong Ginoo. O yan ing klaseng biye, yapag na kaya katamo ning Diyos. Pero ing kutang, buri mo ita. King lengguwahe ning Ebanghelyo, munta ka king kasalan. Tanggapan mo ing panagkat na. Bisa ka king buri ng malyari, king biye mo. Tumagon ka king kayang taong karagulan. Makipagparty ka. Ing maya pabalita, nga na, kumbirado tangan. Uling buri ning Diyos, kumabsita mo kaladwa at katawan. Buri ning Diyos, ing minawata mo kabilian. Naburi ing akakit na katamong mga lulu at magkakasakit. Buri na makatiman tangan, nung eman sasagakgak king saya at tula. Buri na maswelo tamo at payapa biye. Naburi ing mangun sumisyon tamo. Naburi ing parati tang migagana ka at balisa tayo isip. Naburi ing stress out tamo. O nanging kutang, ing buri ni nga pong Ginoo, buri tamo. Makyabe tamo keng susulong ng tunay makakayap para kay katamo. Tanggapan tamo ing pangumbirana para kay katamo. Kumbirado tangan. Dapot, agpang king Ebanghelyo, balang may kumbira, bisang munta. Ating bisang munta, ating bisang munta. Ating marine munta, ating mikakuno, ating mag-adwalub. Bakit? O ba't tamo para-parew pakibat ing panagkat ning Diyos? Kasi miyaliwata mo disposisyon. Miyaliwata mo priority king biye. Miyaliwata mo paulagan. Dahil haliwa, mas paulaganda ing karelang obra, ing karelang kapanintunan. Inya, dening adwang may kumbira, ing metong mintaya king asikan, ing metong mintaya king kayang negosyo. Kanitang puntong ita ning biyeda, o ita ing akakid ng mas maulaga, ing manintunan para king sarili, ing manakitan para king pamilya. At nakatamo pamilitan ning Diyos. Respetuana, ing burita mo. Pero, take it or leave it. Ing panagkat na, diri na nakatamong masanting a oportunidad king biye. Inya, kening panagkat na, chance ta na, pamikatagon ta na, ban kumabsi at saya. Ingkutang, palampasan mo pa. Pota, nadatang pasibayo, ing pamikatagon. Inya, palampasan mo pa. Kaluguran kong kapatad, karakal na po yapag king kasalukuyan na panahon ning Diyos, mga santing oportunidad para kay katamo. Kareng estudyante, kareng mag-aral. Chance mo na ini para mabiyasa. At potang may biyasa ka, apag sadyan me ing masanting akinabukasan. Inya, samasan mong mag-aral. Ang giyang alang klase bukas, ampon na yung Martis. Maliyari na kamang mag-self-study. Maliyari na kamang paturo. Maliyari na kamang mamasa. At tsumuke ka nung bisa kang mag-aral. At tsumuke ka nung bisa kang mabiyasa. Nung magobra ka, oy nina ing right time para tumipon. Para keka,
nune, para king kinabukasan ding kekang anak. Inya, ilele mo pa mo yung bisyo. Nakapa mo maluho. Samantalanan mo na ini, para pagsadyan mo, ing pamag-aral daking college, ding kekang anak, uling tutong magastos. Ining darat ang barangay ampon SK elections. Bayo na namang pamikatagon kay katamo. Chance tane naman ban mamiling mayap at matinong leader ang manimuna king baryo. Inya, pakasamasantang magboto. Misip tamong masalese, kilatisan ing motibo ding maglolo karing kay katang boto, panigaralan ing sitwasyon ning baryo at pilinan la detang paniwalan yung apagkatiwalan. Chance mo nang midake king kekang kasalpantayanan, ing leguan at sintingana ning pangakatoliko. Lalong-lalo na karing lulubpisamban, karing ausandang ang church. Inya, makisan metong ka king programang susulong ning Santa Iglesia. Ing lingunan la ring peka malating dili. Ing pakirasan la ding makalawot at ding lulub pisamban. Idake ing kasalpantayanan karela. May kumbiratangan. Dapot at tsuke katamo nung makibat tamo wali. At nung makibat tamo king pangumbira, king panagkat, siguraduan mong makaimalan kang pakipagkasal. Siguraduan mong susulod mo, proper attire. Buri ng sabihan, siguraduan mong makasadya mong ilukas, ing matwa mong pamisip, ing matwa mong panugali, ing matwa mong pangataw. At isulod me, ing pangataw, ing panugali ng Kristo Jesus. Ing biye makasarili, ing biye maganaka, maymot, nune parating pakibalak, ing ikakayap dingaliwa. Kanita mo takman, ing manyaman at maswelong biye, asasadyana at panagkat ning Diyos kay katamo. Ipasyag tamo ngayon kay katamong kasalpantayanan king Diyos, amanagkat kay katamo king metong amasaya at manawang biye. Sasalpantaya ko king Diyos, sikpang mayupayang tutu, lilalang king banwat yatu, at kang Jesucristo ng anak ng bugtong nga ginutamo. Pingagliking upay ng Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Plato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo sinubliang mebi, pepayta siya banuang makaluklok wananing Diyos, sikpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung karing mabiyang pong menga mate, sasalpan tayo kong Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding Santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubi ng mering mete, at king biela nangga. Amen. Kapatad, ipanabilin tala king gamat ning Diyos, ding sablang akatabnuta mo karing pikuros ng dala ning biye. Banketa ilaman damdaman dat tanggapan ing panagkat king dulang ning Ginoo. Nga tamong manalangin, Ginoo ikang maging biye at tulami. Ulitan tayo po. Ginoo ikang maging biye at tulami. Baning Ginoo tipunano ring sablang balayan, king pisan metong akapurian, king lagyuna, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo ikang maging biye at tulami. Baning biyering sablang Kristiyano, yaninag ding tula at kapanaligan, at yatad ding bangketi ning saya karing aliwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo ikang maging biye at tulami.
Baning Dios, lupigan na yung kamatayan, pagkalub na yung tula at sikanan karing sablang magpaldas king panlakoning karelang pakamalan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ikang maging biye at tulami. Banding parokyang Alangpari, amaralas magdili-dili, tanggapan dyan naman ng Ginoo ang ting karelang pamangan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ikang maging biye at tulami. Baning Ginoo king Eucharistiyo, maging tula at buklod ning lugod daring Kristiyanong talatuki at Kristiyanong mituburan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ikang maging biye at tulami. King katahimikan, mi papanalangin tamo para ka rin kay katamong sariling kapagnasan. Panalangin talat ganakan ding sablang misyonero king mabilog ayatu, pastik na nga no sa aning Ginoo, kabang susundudeng ipanaral ing maya pabalita karing lugal aena padisan ning maya pabalita ng Kristo. Panalangin tala naman ding sablang sasaw pat magmasabal king kay katamong parokya, panwana no sana ning Ginoo. Panalangin tamo naman ing kapayapan para king mabilog ayatu, lalong-lalo na karing bansang migigera, ing Israel, king Ukraine, ating aliwapang bansa. Ipanalangin tamo naman, ing kapasalamatan at kaidwanan, ding bibilog, king kay katamong lekkom, antimurin, tanggapan na sa aning Diyos, ing kapasalamatan di Ruperto at Angela Flores, Dario at Winnie Manalastas, Fiola, Alicia Lingat, Zon Ocampo, Marie Cris Mandap, ing pamilyang Argao, Florentina, Fiola Elisa Lingat, Angelito at Edna de Belen, kambe ding miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tamo naman ing makapasubalid ang kayadwanan di Ernesto at Nene Ong, Arlene Mercado, Arnold Mendoza, ating kayang pamilya, Prumencio Opulencia. Panuwana no sa aning Ginoo ding hanggang kapatid tamong magmasusi king Aldo dang Kebaitan, lalong-lalo na di Erica C. Chua, Monte Lozano, Francisco, Richie at Teresita Lalu, antimurin di among Bogs, Moraleja, yamong Ray de la Cruz, ampon yamong Ninoy Canlas. Panalangin tamo naman ing kapasalamatan at kaidwanan, ding kapatid tamong magmasusi king karelang anibersaryo ning karelang kasal, ding miyasawang Joseph at Eloisa. Antimurin, ipanalangin tamo ing kapasalamatan ng Joyce Lingat, Alex May Mercado, Florencia Lingat, panalangin tamo ing ligtas at payapa ng pamaglakbe, Marisa Makapugay, at ipanalangin tamo ing kapasalamatan at kaidwanan ng Daniel Califia Stax, king Aldo ng Kebaitan. Ipanalangin tala naman ding hanggang kapatid tang masakit pagkalubano sanang lubos akapaldanan ng Ginoo, lalong-lalo na di Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco, Jenena Caspe, Peri Deirit, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Ferdinand Asuncion, Benigno Galang, Alan Simbul, Nick Jan Opulencia, Aurora Bautista, Emiliano Cunanan Jr., at ipagkalub na sa aning Diyos, ing masipit dang kayadwanan, ding pamilyang Bautista, Laksamana, Lobo at Lecaros. Ipanalangin tamo naman ng alangangang kapainawan para king Kaladwari Ricardo at Juliana Gonzales, Vicente at Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Sister Evangelina Fernandez OP, Irineo at Epipania Santiago, Jesus at Adoracion Canlas, Dusbiminda Pamintuan Opulencia, Alfredo de Guzman, Antoinette Vital, king kasyam ng Aldoning Kayang Kamatayan, Elisa Poblete, Charlene May Banal, king kalimang banwang anibersaryo ng Kayang Kamatayan, Ramon Fabian, at ding Baldang Kaladwo, ipanalangin talangan king Ginoo. Ginoo, ikang maging biye at tulami. O Ginoo, mayap ing kayabera ko. Bustan mong ding pusumi, maglapola king tula, at daptan mong irake mila, king metong at metong ding sablang maya pakalam,
abinyemong labis-labis kaya kami, panuwanan mo kami, king kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Amen. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan na sanang Ginoo, iting daon karinggamat mo, hingi kapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, hingi kaya katanging kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Owig paming miglalang, tanggapan mo yung panalangin at ay na iyampang mi king kasalpantayanan at lugod. Manan na sanang iting Eucharistia, yatad na kami king kekang ligaya, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya, kekayo. At keka antimuri. Yat nayo ring pusuyo. Makayat nanong king Ginoo. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi.
Kapamilataning kayang krus at pamanyubling mebye, kinabos na kami king kekang ligaya. At inawos na kami at gewa na kaming metong alahing pinili, suging saserdosyo, banal abalayan balen ay niwi. Numan ka rin papasyag mi ing mayupaya ng dapat, uling inaus mo kami ibat king karalumduman, banmiras king sarili mong makapagmulalang sala. Ulinita kang bering sa blangkoro ring anghel ka rin banwo, daralit mi ing kekang ligaya, layon makyabe kami, king alangtuk ng dang pamamaya kapuryan keka, at ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Babanalan mo sana reting ayin, king aslag ding espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang loob, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keko. Piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan king waning kalis, pasibayang pepasalamat kay ko, at binyening kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning baywad alang anggang tipan, amibubu para kay kaywat para karing sablang tao, banketa mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanak. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Kinyangeni gaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keka, ining tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layo ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap yo king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming papa, i Florentino, ing kay kaming obispo, ding sablang pari, ading sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong Iglesia. At ngayon, ganakantala at ipanalangin, ting sablang tatagon king synod on synodality, karin king Roma. Ganakan mula naman ting kapatadbing pepaynawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na, dening ipanalangin mit gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayang na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan, mukengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen ay duning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring Apostol at ding sablang santo, Santa Teresa ning Avila, aparangalan mi king Aldowaiti, at inupad king malmong kaburian, king kayakabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatanang Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, upurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Ingig pa, agata na katamong makirake, king kayang masayang biye. Kaya abe-abe tamong ening manalangin.
Pagkabus mo kami, O Ginoo, king sablang marok, palugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi, bahan king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kang mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Manalangin tamong ngeni para king tune at manatiling kapayapan para king mabilog ayato. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiya ko kaya kayo. E mo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning kaya kang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang anggo. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo manatiling parati kay kayo. At keka antimurin. At ngayon masayata ang idake king metong at metong ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kay kayo. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato. Mapalad laring mayawos magisulu king apuna ning kordero. Ginoo, iyak matang pantanggap keka, dapat yagas may nga mano mo at kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. O lubos mayupayang igpa, ing katawan at dayan ing kekang anak, pagkaluba na kesa ng dake king kayang biye, uling ginuya, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Siklod tamo po at pangadyantaya ing panalangin ing botante. Ing panalangin ning botante. Gino, umemi na manggampanan ing sagrado ming katungkulan anting memaryo. Imulat mo rin kay sipan mi karing miyayalo ang pamangailangan ning kaya kaming baryo at king tuned ang kabilyan din kaya kaming kabaryo. Antabayanan mo kami kabang panigaralan ming motibo, personalidad, panugali, ang pong plataforma de gobyerno daring kakandidato. Timbangan misa ng masalese ing gewada no, ang pong eda paagawa. Banpilinan mila, detang paniwalan ming karapat dapat manimuna, kingke kaming barangay. Parati misa ng pakibalak ing ikakayap, ang pong kapakanan ding keraklan, lalong-lalo na ing kapakanan ding peka kalulong dilibusan mi. King paralan ning pamangampanya ding kakandidato, mayakit sana ing karelang panga-Kristiyano, ang pong panga-Katoliko, kapamilatanas sana niting halalang pambarangay, panandaman mi ing kayabed ako, at makasadya kaming tupad, king malakaburyan mo para ke kami. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. San Jose, ipanalangin mo kami. Amen. Lukluko pong pasibayo para karing kapabaluan. Umang dili po karing hanggang kakandidato, dakal pong dakala salamat, king pamanagon yu, inyang milabasan na Domingo, king kakatamong misang gimpanan. At ngayon pong aldoy ni, pagmasusyan tayong World Mission Sunday, inyapin po atin tamong second collection, at ganakantala po at ipanalangin ding eganaganang misyonero. Bangkanita, asundud ang gagampanan ing responsibilidad, pigkalub ning Diyos at ning Santa Iglesia Carela. At kapit na mo naman po yung kakatamong second collection, muntaking prison apostolate. Ngayon pong darat ang November 16, Aldo Webis, alas 9 ning Abak, king main chapel ning Mother of Good Counsel Seminary, at intamo pong atlong seminaristang miordinan anting diakono, ilapin po ding makatuki, di seminarista Joed Mutuk, manuknangan king Balukuk Apalit, seminarista Red Haldo, amanuknangan San Basilio, Santa Rita, ang po ni seminarista John Paul Morales, ning Santo Cristo Lubao, dapot sa sakupan na ning parokya ng San Jose, ing Talapagobra, king Florida Blanca. So, nung kakilalayo po, at ating kayong balong sumbagal, king karelang pangordin, anting diakono, agad yung pong ipabalo ka na ako, o kaya, malyari ko pong daretso, king opisina, ning kakatamong obispo, king chancery. At din kaya katamo pong kayanakan, at dinla pong i-organize activity, usan tamong dress like a saint, so bilang king All Saints Day. So ding egana-gana po, agatanda kayong makyabe, ng October 29, Aldo Domingo, alas 2 na po ning gatpanapon. Karing detalye po, makibalo na kayo mo, karing kaya katamong leader, kayanakan, king kaya katamo pong parokya. At dakal pong dakala salamat. Talakad ko ngeni para king tauling bendisyon. Inginuman at iliya ke kayo. At keka antimurin. At mantabi ke kayo at karing ke kong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos. Ing igpa, ating anak, ating banal espiritu. Amen. Abag masusyan, taning banal a misa, ing misyon tamo, magumpisana. Salamat King Diyos.